Masih baik-baik aja. Batuk parah. Tiba-tiba merajuk. Apa sayang? Nah. Hei, sayang. Kenapa, Teh? Aku pulang aja. Kenapa pulang? Kan aku lagi batuk, jadi aku pulang aja ke rumah ayah. Nanti kalau udah sembuh batuknya, balik lagi. Kenapa gitu? Kok kalau aku batuk di rumah ayahku gitu. Jadi Cuman itu doang. Ya Allah Tuhan. Nah, pulang. Ada baik batuknya kembali lagi.